Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā Bārāṇasiyaṃ viharati Isipatane migadāye. Evaṃ me bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā, majjhimā paṭipadā tathāgatena abhisambuddhā cakkhukaraṇī ñāṇakaraṇī upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Taṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā Cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti.